ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ ꯇꯪꯂꯩ ꯄꯨꯡꯔꯤ ꯆꯦꯅꯦꯜꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯒꯤ ꯕꯤꯁꯣꯛ ꯈꯣꯏꯔꯥꯛꯄꯝꯅ ꯇꯔꯥꯝ ꯅꯣꯛꯆꯔꯤ. ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯊꯝꯖꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤ. ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯂꯤꯊꯣꯛꯆꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯁꯣꯏꯈꯤꯕ ꯂꯥꯟꯈꯤꯕ ꯀꯌꯥ ꯌꯥꯎꯔꯕꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯗꯨꯅ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤ. ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯅ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯍꯟꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯁꯔꯨꯛ ꯌꯥꯕꯤꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯗꯣꯝꯅ ꯂꯥꯏꯛ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯕꯁꯀ꯭ꯔꯥꯏꯕ ꯁꯤꯌꯔ ꯇꯧꯕꯤꯔꯝꯃꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤ. ꯁꯕꯁꯀ꯭ꯔꯥꯏꯕ ꯇꯧꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯕꯦꯜ ꯑꯥꯏꯀꯣꯟꯗꯨꯁꯨ ꯑꯣꯟ ꯇꯧꯕꯤꯔꯝꯃꯨ. ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯊꯥꯒꯠꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯗꯣꯝꯒꯤ ꯐꯣꯟꯗ ꯐꯪꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤ ꯍꯧꯅꯕ ꯇꯧꯖꯔꯒꯦ. ꯊꯧꯗꯣꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤꯅ ꯆꯍꯤ ꯈꯔꯃꯨꯛꯀꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯑꯁꯦꯡꯕꯃꯛꯀꯤ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃꯈꯛꯅꯤ. ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯁꯤ ꯋꯥꯕꯅ ꯐꯦꯔꯦ ꯐꯦꯔꯦ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯈꯤꯕꯅꯤ. ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯁꯤ ꯍꯦꯟꯗꯣꯛ ꯄꯥꯊꯣꯛꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯃꯛ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯁꯨꯕ ꯆꯠꯄ ꯀꯥꯟꯅꯕꯅꯤꯅ ꯂꯂꯣꯟ ꯏꯇꯤꯛ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯈꯔ ꯃꯈꯩꯗꯤ ꯆꯥꯕ ꯊꯛꯄ ꯃꯔꯥꯡ ꯀꯥꯏꯅ ꯍꯤꯡꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ. ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯄꯨ ꯑꯁꯤ ꯑꯁꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯅꯥꯎ ꯌꯥꯝꯕ ꯃꯔꯝꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯄꯨꯒꯤ ꯍꯦꯛ ꯄꯣꯛꯃꯤꯟꯅꯕ ꯃꯌꯥꯝꯕꯗꯨꯒꯤ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒ ꯕꯕꯥꯍꯣꯏꯒꯤ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯅꯥꯎꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯒ ꯈꯔ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯗꯕ, ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯁꯥꯒꯩ ꯇꯣꯉꯥꯟ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕꯗꯒꯤ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯃꯧ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯔ ꯃꯕꯨꯛꯆꯦꯜ ꯑꯗꯨ ꯐꯅꯗꯕ ꯃꯔꯝꯅ ꯕꯕꯥꯍꯣꯏꯒꯤ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯅꯥꯎꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯈꯔꯗꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯗꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ. ꯕꯕꯥꯒ ꯄꯣꯛꯃꯤꯟꯅꯕ ꯀꯀꯥꯍꯣꯏꯗꯤ ꯕꯥꯆꯧꯍꯣꯏꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯩ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯕꯕꯥꯍꯣꯏꯒꯤꯅ ꯃꯈꯨꯔꯥ, ꯑꯩꯒꯤꯅ ꯄꯨꯄꯨ ꯑꯇꯣꯝꯕ, ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯅꯥꯎꯁꯤꯡ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯄꯣꯛꯂꯤꯕ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯗꯨꯒ ꯕꯕꯥꯍꯣꯏꯒ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯆꯥꯟꯅꯅ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯗꯦ. ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯃꯃꯥꯡꯊꯛꯇꯗꯤ ꯀꯀꯥꯍꯣꯏꯒ ꯕꯕꯥꯍꯣꯏꯒꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯆꯥꯟꯅꯅ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯔꯛꯄꯅꯤ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯧꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯍꯦꯛ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗꯒꯤ ꯍꯧꯔꯒ ꯕꯕꯥꯍꯣꯏꯒꯤ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯅꯥꯎꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯃꯔꯤꯒꯤ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯅꯥꯎ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯈꯥꯏꯕꯨꯡ ꯇꯥꯟꯅꯕꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝꯗ ꯂꯥꯛꯈꯤꯕꯒꯨꯝ ꯇꯧꯔꯛꯈꯤꯕꯅꯤ. ꯕꯕꯥꯒ ꯄꯣꯛꯃꯤꯟꯅꯕ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯅꯥꯎꯁꯤꯡꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯆꯥꯟꯅꯅ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯩ. ꯃꯥꯕꯣꯍꯣꯏ ꯏꯗꯣꯝꯆꯥꯍꯣꯏꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯩ. ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯨꯄꯨ ꯑꯇꯣꯝꯕꯅ ꯄꯣꯛꯂꯤꯕ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯧꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯐꯠꯇꯕ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯄꯨꯄꯨ ꯑꯇꯣꯝꯕꯒꯤ ꯃꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯥꯆꯧꯕꯤ ꯏꯗꯣꯝꯆꯥꯍꯣꯏꯁꯤꯀꯌꯥ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯝꯗꯦ. ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯄꯨꯄꯨ ꯑꯇꯣꯝꯕꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝꯒꯁꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯊꯪꯅꯔꯤꯕꯅꯤ. ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯍꯦꯛ ꯇꯧꯈꯤꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯗꯁꯨ ꯇꯧꯗꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯇꯥꯒꯨꯝ ꯂꯝꯖꯦꯜ ꯇꯥꯟꯅꯕꯒꯤ ꯇꯥꯏꯞꯇ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ. ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯒꯥꯔꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯕꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩ. ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯃ ꯊꯣꯛꯂꯕꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯊꯣꯛꯇꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯇꯥꯒꯨꯝ ꯀꯔꯛ ꯌꯦꯡꯁꯤꯟꯅꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ. ꯃꯥꯕꯣ ꯑꯁꯤ ꯉꯥꯡꯕ ꯁꯛꯄꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯑꯣꯏꯕꯅꯤ. ꯄꯨꯄꯨ ꯑꯇꯣꯝꯕꯗꯨ ꯁꯤꯔꯝꯗꯥꯏꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯥꯕꯣ ꯑꯁꯤ ꯄꯨꯄꯨꯅ ꯑꯣꯟꯅ ꯊꯣꯏꯅ ꯈꯥꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯦꯕꯥ ꯇꯧꯒꯦꯗꯦ ꯍꯥꯏꯗ꯭ꯔꯒ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯊꯣꯛꯄ ꯇꯧꯔꯒ ꯃꯄꯥꯟ ꯂꯝꯗ ꯊꯕꯛ ꯏꯪꯈꯥꯡ ꯁꯨꯔꯒ ꯂꯩꯈꯤꯕꯩꯁꯨ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯆꯪꯂꯒ ꯋꯥ ꯑꯣꯏꯅ ꯉꯥꯡꯅꯈꯤꯕꯁꯨ ꯀꯌꯥꯃꯔꯣꯝ ꯑꯃ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ. ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯄꯨꯄꯨ ꯑꯇꯣꯝꯕꯗꯨꯅ ꯑꯣꯟꯅ ꯊꯣꯏꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯅ ꯈꯥꯡꯂꯤꯕꯗꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯌꯦꯡꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯅ ꯊꯧꯁꯥ ꯋꯥꯁꯥꯗꯅ ꯇꯧꯔꯕꯅꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯅ ꯇꯧꯔꯨꯕꯁꯨ ꯑꯋꯥꯠ ꯑꯄꯥ ꯁꯥꯕ ꯇꯥꯒꯗꯕ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯒ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯕꯗꯤ ꯌꯥꯗꯕꯅꯤನ ꯈꯥꯡꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯈꯤꯕꯗꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯀꯌꯥꯗꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯈꯤꯗꯦ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯧꯗꯕꯗꯤ ꯌꯥꯗꯕꯅꯤꯅ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯌꯦꯡꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯄꯩꯁꯥ ꯈꯔ ꯃꯈꯩꯗꯤ ꯄꯨꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯅꯤ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯍꯜ ꯂꯩꯅꯥ ꯑꯣꯏꯕꯅꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕꯅꯤ. ꯄꯨꯄꯨ ꯃꯆꯥꯁꯦ ꯍꯦꯛ ꯂꯩꯈꯤꯗꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯥꯕꯣꯍꯣꯏꯁꯤ ꯈꯔ ꯃꯈꯩꯗꯤ ꯋꯥꯈꯤꯕꯅꯤ. ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯈꯔ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯛꯄ, ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯈꯔ ꯃꯈꯩꯁꯨ ꯋꯥꯔꯛꯄ, ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤ ꯈꯔ ꯃꯈꯩꯗꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯗꯨم ꯌꯦꯡꯈꯤꯕꯅꯤ. ꯀꯀꯥꯍꯣꯏ ꯕꯥꯆꯧꯍꯣꯏꯒꯗꯤ ꯌꯨꯝꯊꯪꯅꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯐꯔꯦ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯗꯤ ꯌꯨꯝꯊꯪꯅꯔꯕꯅꯤꯅ ꯀꯔꯛ ꯌꯦꯡꯁꯤꯟꯅꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ. ꯃꯔꯛꯇꯁꯨ ꯃꯥꯏꯕ ꯃꯥꯏꯕꯤ ꯑꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯣꯏꯅ ꯀꯧꯔꯒ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯂꯥꯏ ꯈꯨꯔꯝꯂꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯣꯏꯅ ꯇꯧꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ. ꯃꯁꯤꯅ ꯀꯣꯟꯅꯊꯪꯗ ꯃꯥꯡꯖꯔꯛꯀꯗꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯑꯃꯠꯇ ꯈꯟꯈꯤꯕ ꯂꯩꯇꯦ. ꯃꯥꯏꯕ ꯃꯥꯏꯕꯤ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡꯁꯨ ꯃꯔꯛꯇ ꯈꯔꯗꯤ ꯗꯁꯥ ꯂꯥꯡꯕꯟ ꯐꯠꯇꯕ ꯇꯥꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯈꯔꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯌꯦꯡꯉꯤ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯣꯏꯅ ꯍꯦꯟꯗꯣꯛ ꯄꯥꯊꯣꯛꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯊꯣꯛꯄꯒꯤꯁꯨ ꯂꯥꯏ ꯑꯗꯨꯝ ꯈꯨꯔꯝꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕꯗꯨꯗꯤ ꯁꯨꯡꯇꯧ ꯇꯧꯔꯝꯗꯦ. ꯂꯥꯏ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯅꯤꯡꯗꯕꯁꯨ ꯌꯥꯗꯦ. ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯦꯟꯗꯣꯛ ꯄꯥꯊꯣꯛꯅ ꯅꯤꯡꯃꯜꯂꯕꯁꯨ ꯐꯠꯇꯕ ꯐꯣꯜ ꯀꯌꯥꯃꯔꯣꯝ ꯑꯃ ꯑꯋꯥ ꯑꯅꯥ ꯇꯥꯔꯒ ꯍꯦꯟꯗꯣꯛ ꯄꯥꯊꯣꯛꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯌꯥꯏꯐꯒꯅꯤ ꯈꯜꯂꯨꯕ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯑꯣꯟꯅ ꯇꯩꯅꯕꯗ ꯑꯋꯥꯐꯝꯗ ꯇꯥꯕ ꯀꯌꯥꯃꯔꯣꯝ ꯑꯃꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯥꯔꯒ ꯏꯃꯤꯠꯁꯤꯅ ꯎꯕ ꯀꯌꯥꯃꯔꯣꯝ ꯑꯃꯁꯨ ꯊꯦꯡꯅꯈ꯭ꯔꯦ. ꯅꯣꯡꯃ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯥꯏꯕ ꯃꯔꯝꯅ ꯎꯅꯥ ꯋꯥꯅꯥ ꯀꯌꯥꯃꯔꯣꯝ ꯑꯃꯁꯨ ꯀꯦꯜꯂꯛꯄ ꯃꯔꯝꯅ ꯏꯃꯥꯅ ꯂꯝ ꯑꯗꯨ ꯐꯖꯅ ꯇꯥꯁꯤꯜꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯩ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯝꯃꯤ. ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯃꯇꯣꯜꯒꯤ ꯃꯩ ꯊꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ
nungsit asisu mathong maram khangdana amada musit toba maramna una wana singaduna su maikhudu omlaga sakpa maramna maikhudu su yamna thokpa haibadu oirami maduna maram oiraga mabo hagi makhoi gi manungda maikhu mayam singadu sangsinba haibadu oirami maduda imana su maikhu mayam singadu sangsinkhiba maramna mabo hina hanadagi khara ingsilaga ikhuda lairakpa maramna sauраklani haibasi imana su hana mangjaunana khangkhiba laikhre aduna maikhu adu khara thuna loisinabagi imana su sayama pairaga sagliba una wana mayam singadu thangalaga mayadu maisak phana sakhalami masigi matung tarakpada phana kan hotnarabasu maikhu adudi adum yamna lakpa maramna mabo higi makhoigi mayumda loina haijilaga makhoigi imung adu amata leiba ngamdraba mali mabok su masinda murum sualaga tholakli aduga imada karino khara ngangba horakli madudagi khara imana su masina du khumlaga maikhu asi aisu isi khara thuna mangnabani yamna kan hotnabani adubu yadre hairagi imana su yamna kan hairami maduda mabokna hena sangatlaga nangna maikhu asi hena aikhigi yum asida hena sanghalaga nangna aikhigi imung manung asi laiba ngamdanaba tawribra haiduna imada maral kaya marumama sijilami madugi sumatakta nangna maiba maibi loinaraga aikhigi imung manung asida phatanaba mang taknaba tawriba pumnamak singadu aisu loina khangi hairaga makhoina oina onkhalaklammi madu hairakpa matamaduda ima suma sadu ping lokhiba phawkhiba maramna maiba maibi di isi hoina loinabani aikhodi karigumba amata loina khiba laiti asi hairaga imaga masobiga si yamna kana khanaba horaklammi masigi matung tarakpada imasu babana khamjilli aduga thangnabagi masobi adusu masa sing imungda pusilaga sangkhre masigi matung tarakpada imado masado phingna mongol kajiladuda phamlaga thakni pamakhai masado yamna sauna murum solammi phatabana makhoina phatraga aikhodaga tainaradana maiba maibi totnaribadi makhoini aikhoidi khuramdraba yadraba matam khakta khurambagi wani makhoidi ayamba matamda migi mungda karam tawraga phataba tawsige haiduna makok singasi khanduna adum laibanina migi phatanaba tawba matamda mi singsi phana amata udraba jani asyari danupi tolok kedawage itay mana maron ama nangna maron ama natai maduna ngasai haraklibo wata singadu taba ngamlibro aikhoina karida phataba tawkhrage makhoida nongmata akaiba amata sutokiba leiti hoiba yare kedawage yare toklo wa makha amata taranu yare si asi hairaga ngehaki matungda saunaramba pumnamak singadu loina phanari adubu imung ani sidi mabokna mahaki chakhumlomda murum solaga karina yamna kan nganglibadu aikhoisu nakna leiminarabanina yamna hauna taaba haibadu oirammi masigi matung tarakpada aikhoigi imung asi mong ama ithok doba horakli thabak suba chapada ikan kanadaba aduga imung manung asisu laiba matamda mafam marang amata khangdana nungthalgi matamda phawda iki kiba ma phawba horakli masi tawriba pumnamak sing asi aikhoisu karigumba amata khandana mana tawguna gadoriba thaba pumnamak sing aduda akaiba amata leitana adum chatlami adubu nongma numit ama aisu walking chaluraba matungda yumda halakle imanaba singa walking chalubada yumda halakpani aisu maduda yumda halakpaduda numida se pungta taraga aikhugi konthong asi masida sanglakpani imanaba singadusu masa ge mayumda satlagi haduna loina satnakhre aduga aikaktangai horabani aikhugi konthong asida sanglaklibudu aina konthong tamna hek sanglakpa matamda aikhugi yana kha mathak thangba sarugaduda yengthuklure madugi karak thangba saruk haibadi babo hega tainaba karak aduda nupi ama sabyungna lepaga laibagi matawama aisu uba horklami makhoge aikhoiga lonaba karakta maidi amata thandi adubu aikhoigi samkhoidagi thandolakliba maingal singaduna yana khagi mathak thangba sarugaduda mami sami oina nupi amagi mitamgumna leplibadu aisu uba horklami madu uba horakpaduda yana kha mathak thangba sarugaduda aisu wakhaladu asumna khalami ahada leplaga leiribasi karino nupi amagi mitamgoina su tawi aibo muktang disangsilaga yenglubana phagadoribra asi khalaga isu yana khagi mathak thangba karagaduda sangsilaga haipetang di yengluge khanduna para khara thuna sangsilaga yengli adubu ngasai makhadi laplingai matamda
ꯂꯦꯞꯂꯤꯕ ꯃꯤꯇꯝ ꯑꯗꯨ ꯎꯈꯤꯕꯅꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯋꯥꯏꯁꯤꯗ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯒ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯕꯗꯤ ꯎꯔꯝꯗꯦ ꯑꯦ ꯀꯩꯅꯣꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛꯋꯥꯏꯗ ꯎꯔꯝꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯈꯨꯗꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯃꯥꯡꯈꯤꯗ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯃꯥꯡꯂꯤꯕꯖꯥꯠꯅꯣ ꯑꯁꯤ ꯈꯜꯂꯒ ꯑꯩꯁꯨ ꯄꯟꯊꯕ ꯇꯧꯗꯅ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪꯗ ꯎꯈꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯏꯃꯥꯒ ꯕꯕꯥꯒꯗ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯝꯂꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯏꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯥꯒꯗꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯇꯥꯍꯜꯂꯝꯗꯦ ꯄꯨꯄꯨꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯀꯥꯗ ꯄꯣꯊꯥꯔꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯨꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯕꯕꯥꯒ ꯏꯃꯥꯒꯗꯤ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯋꯥꯇꯥꯏ ꯀꯌꯥ ꯃꯔꯨꯝ ꯑꯃ ꯁꯥꯟꯅꯔꯒ ꯂꯩꯕ ꯃꯔꯝꯅ ꯑꯩꯁꯨ ꯄꯥꯎ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯇꯝꯂꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯏꯃꯥꯅ ꯅꯪꯅ ꯋꯥꯈꯜꯅ ꯈꯟꯖꯤꯟꯕꯗꯨꯅ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯕꯕꯥꯁꯨ ꯋꯥ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯋꯥꯄꯜ ꯄꯔꯦꯡ ꯍꯧꯕꯁꯤ ꯃꯁꯤꯗ ꯅꯪꯅ ꯃꯁꯦ ꯃꯔꯥꯡ ꯑꯣꯏꯅ ꯎꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯕꯁꯨ ꯌꯥꯏ ꯍꯦꯟꯖꯤꯟꯅ ꯈꯟꯖꯤꯜꯂꯨꯕ ꯇꯧꯔꯨꯅꯨ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯅꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯍꯦꯛ ꯇꯥꯈꯤꯕ ꯊꯣꯛꯂꯕꯗꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯅꯤ ꯑꯁꯤ ꯃꯄꯥꯟ ꯏꯄꯥꯟ ꯊꯣꯛꯎ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏ ꯐꯔꯦꯁꯤ ꯀꯩꯁꯨ ꯈꯟꯖꯤꯜꯂꯨꯕ ꯇꯧꯔꯨꯅꯨ ꯑꯁꯤ ꯈꯜꯂꯒ ꯑꯩꯁꯨ ꯕꯕꯥꯒꯤ ꯃꯥꯒꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯈꯜꯂꯨꯕꯗꯤ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯎꯈ꯭ꯔꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯏꯁꯥꯗ ꯆꯃꯝꯅꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯇꯥꯔꯛꯄꯗ ꯑꯩꯁꯨ ꯈꯣꯡꯈꯨꯠ ꯆꯥꯝꯊꯣꯛꯀꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯅꯤꯡ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯂꯛꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯈꯣꯡꯈꯨꯠ ꯆꯥꯝꯊꯣꯛꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯃꯅꯤꯡ ꯊꯣꯡꯗ ꯈꯤꯜꯂꯤꯕ ꯁꯤꯟꯇꯦꯛꯁ ꯑꯗꯨ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯀꯜꯂꯒ ꯑꯩꯁꯤ ꯈꯣꯡꯈꯨꯠ ꯆꯥꯝꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ ꯑꯩꯅ ꯃꯥꯏ ꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤ ꯇꯥꯊꯣꯛꯄ ꯍꯦꯛ ꯍꯧꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯇꯨꯡꯊꯪꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯕꯣꯏꯁꯥ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯑꯃꯅ ꯈꯣꯟꯊꯥꯡ ꯌꯩꯔꯒ ꯀꯧꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯇꯥꯔꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯁꯥꯁꯤ ꯇꯨ ꯆꯨꯡꯈꯤꯕ ꯈꯪꯍꯧꯗꯦ ꯀꯧꯔꯛꯂꯤꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯩ ꯑꯃꯠꯇ ꯈꯪꯍꯧꯗꯦ ꯃꯥꯏ ꯑꯁꯤ ꯈꯔ ꯊꯨꯅ ꯌꯥꯡꯅ ꯇꯥꯊꯣꯛꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯇꯨꯡꯂꯣꯝꯗ ꯂꯩꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯕꯗꯤ ꯎꯔꯝꯗꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯋꯥꯏꯗ ꯀꯧꯔꯛꯄꯗꯨꯕꯨ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯅꯨꯄꯥꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯃꯥꯅꯁꯨ ꯇꯧꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯣꯏꯅꯁꯨ ꯇꯧꯏ ꯑꯁ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯗ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯁꯤ ꯈꯜꯂꯒ ꯑꯩꯁꯨ ꯄꯔꯞ ꯈꯣꯡꯈꯨꯠ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯆꯥꯝꯊꯣꯛꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯏꯃꯨꯡꯂꯣꯝꯗ ꯆꯪꯂꯛꯂꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯕꯕꯥꯒ ꯏꯃꯥꯒꯗ ꯑꯃꯠꯇ ꯇꯝꯂꯝꯗꯦ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯇꯥꯔꯛꯄꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯆꯥꯛ ꯏꯁꯤꯡ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯆꯥꯊꯣꯛꯄ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯇꯨꯝꯕ ꯂꯣꯏꯅ ꯆꯪꯂꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯀꯥ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝ ꯑꯁꯤ ꯑꯁꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯡꯕ ꯃꯔꯝꯅ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯄ꯭ꯂꯥꯏ ꯑꯃꯅ ꯐꯖꯅ ꯁꯥꯡꯅ ꯈꯥꯖꯤꯜꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯇꯨꯝꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯁꯦ ꯑꯍꯤꯡ ꯊꯦꯡꯅ ꯒꯦꯝ ꯁꯥꯟꯅꯔꯒ ꯂꯩꯕ ꯃꯔꯝꯅ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯄꯨꯡ 1 ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯁꯨꯛꯇꯨꯝ ꯇꯨꯝꯂꯝꯗꯦ ꯑꯩꯅ ꯒꯦꯝ ꯑꯁꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯁꯥꯟꯅꯔꯛꯄꯅ ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯄꯨꯡ 12 ꯍꯦꯜꯂꯛꯂꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯄꯨꯡ 12 ꯍꯦꯜꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩꯁꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯤꯃꯗꯤ ꯇꯨꯝꯊꯔꯒꯦ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯒꯦꯝ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯗꯨꯅ ꯇꯨꯝꯊꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯐꯣꯟ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯐ ꯇꯧꯁꯤꯜꯂꯒ ꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤ ꯎꯏꯁꯤꯟꯕ ꯍꯧꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯅꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯁꯤꯟꯇꯦꯛꯁ ꯊꯝꯂꯤꯕ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯁꯤꯟꯇꯦꯛꯁ ꯃꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯅ ꯖꯕꯣꯡ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯆꯣꯡꯊꯔꯒ ꯁꯥꯟꯅꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯇꯥꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯑꯩꯁꯨ ꯇꯥꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯅꯥꯀꯣꯡ ꯑꯁꯤ ꯊꯥꯡꯒꯠꯂꯒ ꯀꯔꯤ ꯃꯇꯧꯅꯣ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯌꯦꯡꯂꯝꯃꯤ ꯁꯤꯟꯇꯦꯛꯁ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯅꯦ ꯃꯥꯅꯤꯗ ꯁꯤꯟꯇꯦꯛꯁ ꯃꯅꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯕꯁꯤ ꯇꯁꯦꯡꯅꯃꯛꯀꯤ ꯉꯁꯥꯏ ꯑꯩꯅ ꯊꯦꯡꯅꯔꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯇꯝꯅꯔꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯔ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯁꯤ ꯈꯜꯂꯒ ꯑꯩꯁꯨ ꯖꯕꯣꯡ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯤꯟꯇꯦꯛꯁ ꯃꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯡꯂꯝꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯑꯩꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯦꯛ ꯂꯥꯎꯈꯤꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯁꯤꯟꯇꯦꯛꯁꯇ ꯂꯥꯡꯂꯝꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯐꯔꯒ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯩꯁꯨ ꯐꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯨꯝꯊꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤ ꯎꯏꯔꯨꯝ ꯁꯥꯔꯨꯝ ꯇꯧꯊꯕ ꯍꯧꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯁꯤꯟꯇꯦꯛꯁ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯂꯥꯡꯂꯝꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯦꯞꯈ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯑꯩ ꯇꯝꯅ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯅ ꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯃꯇꯧꯒꯨꯝꯅ ꯑꯩꯅ ꯇꯨꯝꯂꯤꯕ ꯐꯛꯂꯥꯡ ꯃꯄꯥ ꯑꯁꯤ ꯃꯁꯤꯒ ꯆꯞ ꯆꯥꯅ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯅ ꯕꯣꯏꯁꯥ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯁꯣꯜꯂꯒ ꯀꯧꯔꯒ ꯑꯩꯁꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯀꯧꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯅꯣꯛꯄꯒꯨꯝꯅꯁꯨ ꯇꯧꯏ ꯃꯇꯧ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯇꯧꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯈꯩꯗꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯈꯟꯖꯤꯜꯂꯨꯕ ꯇꯧꯔꯨꯗꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯁꯥ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯃꯐꯝ ꯃꯔꯥꯡ ꯑꯃꯠꯇ ꯈꯪꯗꯅ ꯀꯤꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣꯗ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯑꯩ ꯏꯃꯥꯗ ꯀꯧꯗꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯆꯠꯂꯨꯒꯦ ꯑꯁꯤ ꯈꯜꯂꯒ ꯑꯩꯁꯨ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯤ
aduga tholiba wari pumnamak sing adu loina tamduna hangli baba su imana hoktolaba matungda maning thong thangba saragoduda kana kana laike haiduna baba ge imaga aiga pulamna aikhoi ohomsi yengba thoklaklami adubu aidi tawkhriba takhriba mayam singaduna isa si iki ba maramna mapandari thoklaga yenglamdi makhoi gi matung inaraga isi maning thangba saragoduda adum satlammi adubu babana mapanda thoklaga yengluba matamda kanagumba amata laibagi mamidi amata taramde isadu numitomadi thak thakni pamakai tawramliba pumnamak singaduna maram oiraga aisi iki ba habadu oirami maduda imana ibungo nangna sadu kiba khara phatribra kanagumba amata suleba udi ima hausing yaktangda tawkiba pumnamak singadu ai isasi kari haigadabano haipam tawpam amata khangdri imana popadagishu adugumba saptra amata thingnarakthri asi hairaga babana yamna kiragana nangaiga phamung asi onaraga tumlasi hairaga babana hairakle masegi matung tarakpadaisu babagi phamung aduda sangsilaga tumle baba soigi phamung aduda sangsilaga tumkhre asumna matamada hokibana namitni mukti hokjengkhre namitni sigi manung asida aikhogi imung manung asi kari kumba mataw amada idog dawba horkle imung manung da khiliba sapu uyan sing asisu ahingi matamda kanagumba amana gong hairaga sana khonabagi sak thongduna sanabagi makhol amasu yamna kana taba horklami nong manumit ama inaw nupa adusu ahingi matamda mapan thoke haduna mahakna mikap tholaktuna angang anegi thamliba pela aduda mahaksu mapan thoklami maduda aidi ngantana tumkhrabanina numitomadi karigumba amata khanghaudre inaw nupan hakolaglibadu ahingi pungani tarakpa maduki matamni inaw nupadusu mahakna mapan thokpa loisilaba matungda phamungda kakhatke haidun hek tawrapa matamda imungda thamliba haibadi sapu yam pumnamak singadu sakhum thangma maikaidagi gorong hairaga kanagumba amana sak thonglaga sapu yam pumnamak singadu otpagi makholama tai haiduna inaw nupadusu yamna kana imung manunggi miyoi singaduda lauduna kauba horaklami adamna tawrakpaduda imung manunggi miyoi pumnamak singadusu loina hogon aduna kaidawragi hairaga inaw nupaduda hanglammi maduda thokliba thawda pumnamak singadu amati sithaba laitana inaw nupaduna su loina haidolaklami sakhumda phausiang thamba maramna babana inaw nupada suna hairami isa tomba karisu akaiba amata tawroida sakhum asida phausiang thamba maramna usi mayamna lala ga satpada sapu uyanda khara thengkiba oiramganida asi hairaga angangado kiba khara phanabani haduna thamlammi tasingna mak hairabadi aikhoisu thawda pumnamak singadu amatu ohaudabanina tahaudabanina tasingna usira natragana karino haibadu aikhoisu amata khanghaudre asumna masigi matung tarakpada nongma numit amadi aisu gemada imanabana reng push tawse haiduna yamna kanna ahingi thinglaba matam phawbada sanarami maduda ahingi thinglaba matam phawbada sanaba maramna ahingi pungani tasingkiba khanghaudre maduda aikhoisu gemado sanaba yaba sanaraba matungda tumlase hainaraba matungda aikhoisi mana thokpa tawraga imanaba singadusu loina handoknaduna tumthana khre aisu phonadu ahin thinglakpa matam aduda tumlage khanduna phonadu op toksilaga tumtharage khanduna isi nakalomda seplaga tumba horakle maduda aina khara uirum sarum tawba horakpa madugi matam aduda sakhum thangba adomda karino khangdaba ama korok hairaga sapu yan pumnamak singadu kanagumba misa amana sak thongbagi matagumna otpa horaklami khabai ama pairaga tawriba mong mataw kaya singadu daigi sada tumthagi khanduna tawramba pumnamak singadu mitna asi loina singlaktuna wakhalda su jaja khanba horakle inaw nupada thengnakiba pumnamak singadu tasing amaki sumliba sala asi khalaga isu tawriba pumnamak singadu kari matawna amuktangdi yengge khanduna phamungdagi tapna kumthaba horakle aduga igi kage plai khariba maike domda tapna khongasi makholde amata thoandana thangba horakle adumna thangba horakpa matam aduda thongadu tapna haidolaga khajaktang jinglupa matamda akiba phanglaba mawong amada khabai adu
korong korong hairaga khang amada ot otuna sanaramba pumnamak singadu aina thonga hangtokbaki makhol tarubada khabai adu makharumda brok longna taraklami madu hek tarakpa matamdagi sasi kibana karinuma tawkhre sendasu ima hairaga yamna kana lauraga isi yumjaw lomda sinthoi aina yumjaw lomda hek sengthokpa matam maduda imaga babaga nasu kaidawrage hairaga hangdaklami aisu thokiba thokdo pumnamak singaduna maram oiraga wa singangbadi phakphangna thoklamdi maduna babage imaga da isu phana kunya leiraga wa si tamna tamna ngangba horakle ima tasina hairabada inang nupana nahan ukibado mado usinate ai imisna sangsana uba horaklabani hoksing yaktang da thokiba pumnamak singado ai imana pokpadagi amupak thingnaraktre kibana swisasi karigumba madawri asi hairaga aina pawpum namak singado hek tamkiba matamda babana sukhumlomda changkre aduga karigumba mata taba ude hairaga babana hairaklammi asumna babaki ngaklaba pawkumpum namak singaduda sakhumlomda isu sangsinduna yengloi adubu angakpagi matawni ngasa aina ukiba pum namak singadu karigumba mata masi lengba leitana masa masagi maphamda sab sana adumak leirammi asumna numisimasu hokre mathangi numita imaga pupuga si mabuga si lengba thinba tawe hairaga hospital da puraga yengluse hairaga khosi hospital lamda laklammi aduga babaga hek pomina ba masimana kakana loba idom saduga basongna loba masobiga mabani do yumda muktang lebiramo hairaga khosi hairammi maduda indom saga masobiga su yarakle angang ani duga amuktang leminaramo hairaga khosi hospital tamna lakle numitumadi numitang wairamda pukhalakpani aduna ahingi pung baro taramdai madugi matamda yumda lakhibani hospital lamda pukhaluba matamda doctor nasu karigumba amata leite hairaga hidagoli khara irakle aduga masi saraga pharani haiduna yumda putharakhibani aikoina yumda hek yoropa matamda masobina masadu ipingpingna aikoida karigumba ama hairaklammi ibungo nahangkhina khoi imong asi asumna tawbara kaidawrage haiduna aikoina hangni maduda idom sana makha tana angang ani asi ahinda kanano mana kaure hairaga adum hairaklammi aduga maningthong thangba saruptasu syntax laiba maike somsi masidasu kanagumba amana pop hairaga syntax asi kana yaibagi makholsu tawi aduga nakuna laklamdagi matamda sakhumda thamliba kolek singasi joro hairaga mathanda haitarbagi makholama rekta gitarakli aduga sangsilaga yingluba matamdasu masa masagi maphamda sab sana masi amata lengba tawdana lairammi itaima khangdreda handak mara aikhigi mo manonga sida tawriba thodo wathopum namak singadu gyamen amata tadi angang singasisu loina thingnarakli suba sapana ka kanaraktabani madugi sumathakta baba ka magasi ana yeksum yoksilakli gyamen ka amata tadri babagi waheduda indom sanasu itai maibara maibira amuktang di phajana yengthopana di bhagadra asi hairapa mata maduda mabona sumakha tana sun hairaklammi hoi ne bungo ngasigi tawriba thodopum namak singadu noina na hangkhategi thingnabo erabadi masi kana gumba amana soidana tawrapo erambasu yai thangnariba imong asina maiba maibida khara kusamnaba maramna aidi isingde singnare kanade nongalaklaba matamdane panthaba tawrunu nayambaga amuktang di lai khoramnabagidamagta semba saba tawro asi hairaklaba matam aduda nonganba phause khoisu yamna wana ngairammi basauga khangnaba maiba ama lei haiduna babaga pulap saminakhre aduga ngehakki matungda babaga basauga silakle aduga wa kaya marom amasu khanarakle maibadugi thongkal de kansimba matamda maibaduna ontho pangakta phaurai maibaduna kari hairake haiduna khoisu hanglammi maduda basongna asumna hairaklammi maibadu thongkal adu he kansimba matamda maibana sanglakhino hairaga tairem pumbai mana ama puraklaga khiktok lei aduga mahaki mangolda kakhalhalaba matungda mathang imung asida tawriba pumnamak singadu loina mathang manaw naina phawraklami imung asida sagai gi amangba pot am leire aduna masi lokthok taba yaroi madugi sumathakta nakhoi gi imung asi I marina yamna kanna yingthi ba habadu oire hairaga maibaduna phawraklami
ꯃꯥꯏꯕꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯌꯨꯛꯀꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯊꯧ ꯈꯔ ꯇꯧꯒꯗꯕ ꯂꯩ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯋꯥꯏꯔꯝ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯥꯛꯂꯣ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤꯕꯅꯤ ꯑꯁꯤ ꯈꯟꯅꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯋꯥꯏꯔꯝ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯔꯛꯄ ꯉꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯋꯥꯏꯔꯝ ꯑꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯌꯧꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯥꯏꯕꯗꯨꯁꯨ ꯕꯕꯥꯅ ꯆꯠꯂꯒ ꯂꯧꯔꯨꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯈꯨꯔꯝꯒꯗꯕ ꯄꯣꯠꯂꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯡꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯥꯏꯕꯗꯨꯗ ꯄꯣꯠꯂꯝ ꯆꯩꯔꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯁꯤꯟꯅꯔꯒ ꯌꯦꯡꯍꯜꯂꯝꯃꯤ ꯃꯥꯏꯕꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯌꯦꯡꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗꯗ ꯌꯦꯅꯈꯥ ꯃꯊꯛ ꯊꯪꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯌꯨꯝꯊꯪꯅꯔꯤꯕ ꯏꯃꯥꯒ ꯈꯠꯅꯈꯤꯕ ꯃꯥꯕꯣꯛꯍꯣꯏꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯇꯥꯏꯅꯕ ꯀꯔꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯛꯂꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯈꯪꯗꯕ ꯉꯥꯡꯁꯪ ꯉꯥꯡꯕ ꯑꯃ ꯇꯩꯔꯒ ꯂꯩꯕꯗꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯎꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨ ꯎꯔꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯏꯁꯥꯁꯤ ꯉꯛꯄꯅ ꯈꯝ ꯊꯦꯡꯂꯤ ꯅꯍꯥꯟꯈꯩ ꯑꯃꯠꯇ ꯎꯗꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯁꯤ ꯃꯥꯏꯕꯅ ꯌꯦꯡꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯎꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯤ ꯉꯛꯄ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯔꯛꯂꯤ ꯃꯥꯏꯕꯗꯨꯅꯁꯨ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯁꯤ ꯅꯍꯥꯟꯈꯩ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯎꯗꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯎꯗꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯃꯥꯏꯕꯗꯨꯅ ꯃꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯠꯇꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯥꯏꯕꯗꯨꯅꯁꯨ ꯑꯉꯥꯡꯕ ꯇꯩꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯖꯒꯥ ꯑꯗꯨ ꯃꯗꯨꯗ ꯏꯁꯤꯡ ꯈꯔ ꯈꯤꯛꯂꯒ ꯈꯦꯠꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯈꯦꯠꯄ ꯍꯦꯛ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯈꯤꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯈꯦꯠꯄꯒꯤ ꯇꯥꯔꯛꯂꯤꯕ ꯃꯀꯨꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯥꯏꯕꯅ ꯄꯣꯂꯤꯊꯤꯟ ꯆꯦꯈꯥꯎ ꯑꯃꯗ ꯐꯖꯅ ꯍꯟꯖꯤꯜꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯪꯒꯣꯜꯗ ꯐꯝꯂꯒ ꯊꯧ ꯀꯌꯥ ꯃꯔꯨꯝ ꯑꯃꯁꯨ ꯇꯧꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ ꯊꯧ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯇꯧꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯥꯏꯕꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯪꯂꯝꯃꯤ ꯕꯕꯥꯅ ꯑꯣꯖꯥ ꯃꯥꯏꯕ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯐꯛꯂꯥꯡꯗ ꯇꯩꯔꯝꯕꯗꯨ ꯃꯗꯨ ꯀꯔꯤ ꯑꯣꯏꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯄꯣꯠꯂꯝ ꯑꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯠꯇꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯃꯅꯤ ꯃꯁꯤ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯀꯗꯕ ꯆꯥꯛꯂꯥꯟ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯁꯤꯅ ꯊꯤꯡꯂꯤꯕꯅꯤ ꯃꯁꯤ ꯑꯇꯩ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯊꯥꯗ ꯂꯥꯛꯄ ꯏ ꯑꯃꯥꯡꯕꯗꯨꯅꯤ ꯃꯥꯏꯕꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯇꯥꯔꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯉꯛꯄ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯐꯪꯅꯔꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯃꯥꯏꯕꯗꯨꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯅꯥ ꯑꯌꯦꯛ ꯌꯥꯎꯔꯛꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯂꯥꯡꯊꯛꯅ ꯐꯒꯗꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯐꯔꯦꯁꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯄꯨꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯂꯥꯛꯂꯕꯅꯤꯅ ꯐꯔꯅꯤꯗ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯥꯏꯕꯗꯨꯅ ꯐꯅꯕ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯈꯔ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯁꯥꯒꯩꯒꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯛꯅꯕ ꯃꯤꯅ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯐꯠꯇꯅꯕ ꯇꯧꯔꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯀꯥꯞꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤꯕ ꯄꯣꯠꯁꯦꯝ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯉꯥꯛꯊꯣꯛꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯃꯥꯏꯕꯗꯨꯅ ꯇꯥꯛꯂꯝꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯂꯒ ꯇꯧꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯥꯏꯍꯟꯍꯟꯕꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯑꯃꯠꯇ ꯄꯥꯝꯂꯝꯗꯦ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯇꯥꯔꯛꯄꯗ ꯃꯥꯏꯕꯗꯨꯅ ꯏꯃꯥꯒ ꯄꯨꯄꯨꯒ ꯐꯅꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯎꯁꯤꯟ ꯑꯃꯁꯨ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯞꯇꯥꯃꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯇꯧꯔꯝꯂꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯇꯧꯔꯛꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯃꯇꯧꯒꯨꯝ ꯁꯥꯟꯇꯤ ꯂꯩꯅ ꯏꯪꯅ ꯆꯤꯡꯅ ꯍꯤꯡꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯪꯅꯔꯤꯕ ꯏꯃꯥꯕꯣꯍꯣꯏꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯄꯨꯡꯈꯠꯇ ꯈꯠꯅꯕ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯄꯨꯂꯞ ꯄꯨꯟꯅ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯕ ꯌꯥꯗꯕ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯂꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯀꯌꯥ ꯃꯔꯨꯝ ꯑꯃ ꯊꯣꯛꯄ ꯍꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯄꯨꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯈꯥꯡ ꯈꯣꯡ ꯆꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯑꯣꯏꯅꯔꯦ ꯃꯁꯥ ꯃꯁꯨ ꯑꯃꯠꯇ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯃꯦꯟ ꯇꯥꯗꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯤꯕ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯂꯥꯏꯛ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯕꯁꯀ꯭ꯔꯥꯏꯕ ꯁꯤꯌꯔ ꯇꯧꯕꯤꯔꯝꯃꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯅ ꯑꯗꯣꯝꯒꯤ ꯏꯁꯥꯗ ꯊꯣꯛꯄ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯡ ꯂꯩꯕꯤꯔꯒꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯄꯤꯊꯣꯛꯆꯔꯤꯕ ꯋꯥꯆꯦꯞ ꯅꯝꯕꯔ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯥꯕꯤꯔꯛꯅꯕ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯖꯔꯤ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯒꯦ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯊꯦꯡꯅꯔꯁꯤ ꯏꯃꯥ ꯂꯩꯕꯥꯛꯅ ꯌꯥꯏꯐꯔꯦ